Tinapalabas, iti panagsarak manen da Rodora ken Idmar ijay simbaan. Nagarubos tilwan ni Rodora, gapu itiliday na. Ket nakuna na adi na kayat apanawan ni Idmar. Agsiddaw met ni Idmar iti dayta anak na ti balasang. Nupay kasta, inay ayo na matlaeng. Ingkari nang isuntulat tate ay ayaten na, nga urayan niya pa iti mapaspasamak. Iti sabalya bangir, nasalaw dala kay Sabas ken Baketdora dagiti pasurot ni Don Marcos, ket pinilit da nga inala dagiti ginatgatang dagiti agasawa. Awan na ramidan da, no di tinagtong palatan. Ijay met purok berde, impadamag ni Paula kadagiti aguumong ababayi iti paraangan ni Baket Ansing, nga agmauyongan ni Dolores. Gapu iti dayta, liklik-likanen dagiti tao ni Dolores. Itagagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo na pauluan. Rodora! Apay nga ta? Nagsinnarono aliniklikan dakdag iti nasabat ko. Akasla kabutang dak. Mas daawak talaga. Agawid akit din. Agsakit la ti ulo kamang pampanunot iti dayta. Sige, agpalamiis kayo pa'y, Hepe. Edmar, Agyaman kami, Kabsa. Agyaman kami, anti. maragsakan dagiti amin at taga Purok Berde, anaadaan iti silaw. Kaputa nalawagan dagiti babalayda. Dayta ti umay mikitaan, anti. Gaputan nalpas gayaman ti pan nakasilaw ti Purok Berde. Ket tita, adamanen sumaro na proyekto, Kabsat. Ha? Agpaiso, Hepe? Wan, amin nakinid daw na Edmar kani Mayor, ket kanunungan mat ni Apo Mayor. Ay, nagsaya at no kasta. Sumaruno ti basit a kapilya. Ken basit a pagadalan, anti. Ay na, maayatan dagiti tattao ditoy. Kadagitoy a bendisyon kada kami. Gapuday ta kani SPO1 Martinez, Kabsat. Saan la asyak? Uray ni Hepe, anti. Gaputa may samet at tumultulong, ken nangipag nakadagiti papeles. Pakaragsakan milaunay daytoy a naaramidan nyo. Kang runaan ti mayor daytoy nga ili. Managtulong ni Mayor, basta lakit di sika mismo ti wasidag, amuna ti tumulong. Naimbag unay ni Mayor. Bagay na atalaga titakam na. Kakabsat! Pagyamanan tayo taddan silaw. Wenno kuryente dito'y porokyo. Kang runa na pagyamanan tayo. Awan sa bali. No di ti mayor tayo. Nga iso tinang tulong kada tayo. Nagimbag kayo! Nagimbag kayo utan! Ket ti sumaruno a proyekto tayo. Iso ti kapilya. Ken pagadalan dagiti ubing. Palakpakan kayo! Nagyaman kami! Thank you! Nakitas dito na proyekto da. Ket kayat miya makitinulong kayo kuma iti pan nakaramid na. Ikagdanag sir, kasi dagaan kami at tumulong! Yan, tumulong kami! Tumulong kami, Kabsat! Nasayaat nga rod no kasta. Sayaatan tayo ba ito? No agtitinulong tayo amin. O, si Kamsaan na. Nadaras, ti pan nakalpas na. Rodora! Adda ni Edmar! Umay ka ta mapantay ije balay ni Nana Lomen. Kasarita ta! Saanan? Ha? Ang mapay? Ay, umay kakit din! Saan? Di ka mapan-ijay. Diyak kayat amamuan na nga daak ditoy. Ang apay! Diyak kayat tiriribok, Dolores. Ay ayatan ni Paula ni Edmar. Iso adyak kayat amaamuan na nga daak ditoy. Ha? Kinapudno na nalipatan ako ni Edmar. Kan makumikom ita iti proyekto para dito'y puro. Uray man! Basta umay ka! Tainta ka sarita ni Edmar. Agawa tapno sanda pumanaw adagos. Saan ko nakmat? No ni Paula tiga po na. Saanen nga iso ti panunutem. Gaputa saan ama ikari ni Paula kun kuana. Dolores, No di mo kaya ti umay,
Siyak nga ro ti mapan. Innakon. No kasta? Pumanaw kayon, Sir Edmar? Wen, agsubli kami inton sumarunong aldaw. Ha? Kwa ngamin. Adda ka din napatig nga ibagam? Kwa, Sir Edmar. Awan? Sige, inton maminsan laangan. Sige, Dolores. Ing kami pa'y. Ala, Dolores, agtsaa ka pa'y. Sakbay apumanaw ka. Ay na, agyamanak nana. Kasla na patagtigagaram ka ni Edmar. Ngam, di mo mat na ibaga ti kayat mo. Tagdardaras da apimanaw. Huwin nga ron nana. Sayang. Kaya't ko kumang agkita da ni Rodora. Rodora? Huwin nana. Saan akayat ni Rodora ti umay? Iso siyak lang ti umay. Kinapudno na. Umay ko kumaayaban ni Edmar. Tagsarita da ni Rodora. Anya? Rodora? Adda ni Rodora? Wen nana. Saan mo tapimanaw? Kan, apay akas laagsid daaw kayo launay. Ako nga men. Katno nabayagan adyak nakitkita ni Rodora. Kandamag ko apimanaw. Tiko na ni Paula. Addan lalaki akadenden nana iti sabali a lugar. Iso nga awan ditoy. Kan amin at taga-purok, kastati ang muda. Talaga adda kas ti ugali ni Paula. Anya anakidan na iti lalaki ni Rodora. Ha? Agat arami diti istorya. No kasta. Adda ni Rodora? Kaano pa'y? Saan mo tapimanaw, nana? Kastagayam tinagsaritaan nyo kanina na Lomen. Apay anagsanay ka. Aglidayak iti damag diti purok tayo. Anaki din na akon iti lalaki, iti sabali a lugar. Dosagak to pa'y day di a Paula no agsabat kami iti dalan. Labid a tao. Naimbag kumamat no pudno Ay, managparbo iti sarita. Akas laawan nagkakadwan tayo. Ang, sa bagay, jak imbilang ni Paula agayam sipud pa'y ide. Tadyak kayat ti ugali na. Si kalang matkat ti mangipilit idi ang makipagayam takon ko na. Dolores. Bayaman. Pabainak man iti kanito ang makitak ni Paula. Takas tati impagbagana dito purok. Nga addan lalaki akadandanam iti sabali a lugar. Bayaman, Dolores. Saan mon adagdagan pa'y? No anya man dagiti imbagbagana kontra kanya. Di mo latan italtalag. Anya? Kastalatan? Baybayam a kastalatan? Saan tan atutupan? Total, awan mapukaw kadata. Iso abay amon ni Paula. Saan mon nga apapaan pa'y? Nasaysayatan, nuliklikam, tapno di kay agapa. Sige. Kasta ti aramidak. Liklikak man lang agpayson. Tamangan numatibab ko pa'y. Ay na, day tatiga po na ako nakabala ni Dolores, Nana Lomen. Gapot ang ipapilit na nga ni Rodora, idin to tawan mat. Saan to pa'y ang makitkita dagiti kapurukan tayo? Nga mas daawakin ni Dolores, tako na nakasarsarita na ni Rodora. Kan nasiputak iti na minsan, Nana. Naira na alimmabasak iti balay ni Rodora. Kat nangagko ti boses ni Dolores. Agpakpakadakin ni Rodora. Pinaliiw ko. Nakitak nga awan matao iti balay ni Rodora. Tatinuktok ko pa'y. Nabayag at tinuktok ko. Ngam, awan mat nangilukat iti ridaw. Kasta ka di. Iso abala ni Dolores. Ay, jakam mo iti dayjay a babae. Tadadaal matan ti panunot na.
nakarikep dagiti tawa iti balay ni Rodora. Padasag man ti mapan agtuktok iti ridaw. Rodora! Adda ka ka di taunag, basag! Awan mo ti sumungbat. Padasag apos-iposan ti Seradora. Bareng mailukat ko ti ridaw. Saan mo't ang mailukat? Kaya't naasawan. Nailak. Awan tao. Agawin tayo pa lang iti Purok Berde. Tayo tayo gumatang iti Abasto. Wen boss! Boss! At agbati dito'y. Tapno at agbantay. Wen boss! Mangbili nak iti agbati ditoy. Talaga gayam nga dansilaw dagiti tattao dito'y apurok. Dagiti agraraman. Kunam lano at tapagbayad na iti kuryente da. Apay masuron kayo, boss. Akas lakit din apalan nyo, ida. Dagiti agraraman. Agbibisin da talaga. Kaya't nakatuladen. Idin tutasyak kat baknangag. Ano? Isuta nga eh. Pangalanda ko mamay iti pagbayad na iti kuryente da. Bayan nyo lata idan, boss. Masuro na kadakwada. Aguray ka. Asino nga tatin nang irugi? Wano nang idaulo kadakwada amad daan iti kuryente. Wen nga paiso, boss. Kaya't ko atakwadam. Taykak man iti pagnakman na. Agin lalaing matday tao. Yay, kanakan ni bakit lumain tinangi daulaw. Amadan kamay iti kuryentay. Isuda tinangi pagna. Katimulong pay ni Mayor. Kastagayam. Iso adak kang tiyaman may kin ni Edmar. Tamo na apanunutan ti pagimbagan mi ditawi. Kasta. Sige. Deta lang ti kayat miya mamuan. Hintayon, kakadwa. Ni Edmar? Oh! Talagamat ah! Saan ataga dito ngam makibibiyang? At damanan nga interesado akan kuana. Interesado kayo ken kuana, kunayo, boss? Well, napigsa ken ni Mayor. Mayat. Well, kasapulak ni Edmar. Dakkel ti maitulong na kadatayo. Boss? Iso kayat ko ang makumbinsiryo at tumipon kada kayo. Rodora, nalidayak met. Gaputag patingga talatan iti kastoy. Apay akaslad dalikliklikan ta. Apay asaan ta makawayas. Dito'y talatan simbahan ng agsinsinarak. Edmar, Saan ka di mabaling agsublikan iji Purok Berde? Taijay ka na sa rungkaran. kasta ka diti kayat mo? Wen Rodora, isong agsubli ka kuman iji Purok Berde. Sige, no day tati ko na. Ngam saan pa'y kumanga ita? Rodora, Edmar, saan ka nga tanga agbaliw? Saan nga tanga agbaliw? Ti panagayat mo kanya. saan to Apulos? Urayan niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat ko? Bakit lumen? At ka DJ ka nakam? Awan, Don Marcos. Apay ka di. Anya ti masapulyo kan ko ana. Kaya't ko ang makasarita. Pasensya kayon.
Ngam awan ditoy ti kaanak ka. Manmano ngamin nga umay ditoy. Pues, no may. Ibagam, akayat ko akasarita, ha? Sige, ibagak to. Agur urayak ken kuha na iti balay ko. Ket, iti ka nito ajak mauray. Sika, di agsumpa. At dayta, naikat kon dagiti nagtubo aruot iti dayti abanda. Ay, ni Rodora at talaga. Mabaybayan na mutan ti arubayan na. Ah, ha? Ay, Rodora? Agyaman akan ka, Saan ka ngagbaybay, Kanayon mong as-asikasuan dagiti masetas diti paraangan ko. Wen kasmat ijay balay. Kanayon ko atamingan dagiti sabong ko ijay. Iso nagpipintas da. Tasika ngamin. Baybay ammeten dagiti masitas mo. Uray patpaten da. Awan anyaman naken ka. Kaslasaan ka masayangan. Agungat kan sa manen. Oh my ka, umunig ta. Agsarsarita ta, Dolores. Adda madlaw ko ita dito'y balay mo Naurnos meten. Pasensya ka. Ngamin, sikalat tanti agisimsim pa ditoy. Sikati agpumpunas ka nagsagsagad. Talaga met. Jak ammo no niya ti aramidam. Kinapudno na. Sadot ka itan, Rodora. Ang oray No di mo aramidan ti trabaho diti balay mo. Syaklat tan timang trabaho, no addawayak. Mabainakan ka, Dolores. Iso nga ita, nagdalusak diti balay ko. Ita man pay. Gaputa mabainakon kan ka. Nadalos ita to'y balay mo Saanen nakataptapok? Akas laawan ti agnanaed. Ala, husto daytan. Mangrugi kan sa manin nga sermon. Ay, Rodora. Saan ladi ti unag ti dalusam Uray iti paraangan. Iti kasta, nadalos latta. Nalawag ka di? Wan, ngam ti kayat ko, kanayon kalatta nga umay ditoy. Kayat ko atulungan naklatta. Nang rona karagiti masetas dita arubayan. Ay, katwin mabalin ka di mo't asaan. Basta sika, Rodo. Agawid ako na. Naibayagak ije balay ni Rodora. Nakagluto. Dandani nalipatak itay. No di impalagip ni Rodora. Jak tumat mapupuutan ti oras. Dolores. Ni, si kamot gayam mang impoy. Nagkapuam. Tita balay ni Rodora. Rodora. Apa ay? Adda ni Rodora? Kunada awanan. Sino tinag ko na nga awanan? Dayja Paula? Saan mi matamakit kita ni Rodora? Kasano ang makita yo? Kat saan arumrumwar ni Rodora, mang impoy? Saan yung apat-pat dyan, Dayja Paula? Noan niya laditang tisasawin na. No kasta. Saan nga agsasawi ti pudno ni Paula? Kaya't nasawan. Saan na pudno ti imbagana may saka abala? Dayta ngamin tinwarwaras na kart. Anya? Wain, agmauyong ka kanaw. Kat dayta ita tinagwaras adamag dito'y puraw. Anya? Anya ti aramidan ni Dolores iti dayta na amuan na nga inwaras ni Paula may papankan kwa na. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Rodora! Tinapalabas, iti panagsarak manandaid mar ken Rodora. Nagliday met ti baro. Gaputa iti panagriknana, ket saan da nawayaki ni Rodora. Akas la ilamlamang da ti ayan ayat da. Kinid daw na nga rod ti panagsubli ni Rodora iti Purok Berde. Kabayatan na.
Naamwan met ni Don Marcos ababaan kini Edmar na dan iti kuryente ti Purok Berde. Naamwan na pay at imulong ti Mayor. Gapu iti dayta, ad-adda pay ang naginteres ni Don Marcos kini Edmar. Gapu ta pakairanudan da kano daytoy. Iti met panagna ni Dolores nga agawid, nasalaw na ti maysa kapurukanda. Ket dita, namuan na nga inwarwaras ni Paula nga iso ket agmauyong wenno agballa. Itagagayem at tuyen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Rodora! Juan Dolores, kasta tinwarwaras ni Paula. Agmauyong ka. Tirumbang kanukan ka, may panije mental hospital. Isumot lagayam alikliklikan dakdag iti tao. Ngam jaklatan intaltalek. Tagayam, kasta tinaramid ni Paula. Panangdadaan day ta. Aguray ka. Talaga ka di nga adda ni Rodora? Talagamat nga adda, mang impoy. Papanan na kumangay. Kasta ka di. Ay, day di Paula. Panagdadaulagayam kan ka tinararamid na. Ay, saan nyo apat pa dyan? Ngamin, adda di mi nagkinaawatan. Iso kasta tiraramidon na. Diyak kaya ti may ramraman ah. Indanon ko lakin ka ti amin. Wan, mang impoy. Saan ka mairaman? No bilang tasingirek, iti dayto nga inaramid na. Ha! Talaga adyak mapakawan! Oh, Boss Charlie? Ay, kumusta? Nagawid ka gaya man? Wen. Umay ka, boss. At ni Papam di taunag. Sige, Boss Charlie. Agdiretso kan di taunag. At ni Papam di ta. Oh, ato iti baso, miho. Agyaman papa. Ket, kumusta iti syudad? Naibos ka din ti kwartam? Ta nagawid kan? Wen papa. Mas dawak met ngamin kan ka, iho. Taken lahat akayat mo ti agpasyudad. Oh, naragsak ka kadimet laeng iti ipapan mo ijay? Wen ha papa. Nasayat mata si Mangpet kan, iho. Tapno makita mo ti kabarbaro nga imparamid ko abalay. Madama pa lang ti finishing na. Nasayat nga rod no kasta papa. No kayat mo, sumurot kanto kada kami iti panagsublime. Sige papa. Sumurot to kada kayo. Bakit? Inakalaan tay natda kayo iti bantay. Ken agurno nga tupay iti adaw. Adupay ngamin tay natda iti akayaw. Ay sayang. Nasaysaya atan tay makaurnong talatta. Ay na, adon ti pagsubrod talakay. Saan pa iladay ta ti panunutem? Aginan akapay. Kasla di ka mabambanog. Ay nasayang dagiti naurnong ko. Narepet tay kitin Ngem agurno nga tupay. Ala, makaambo ka. Mapankalat talakay. Ang kalpasan day ta, aginanakan to, Itugaw ko pa'y nga dito'y karuotan. Nabanuga ka nagurnong itinagango akayaw. Ay na. Adaman ni Rodora. Uray aklasonggar. Ay, Rodora! Agsari... Awanan. Napananan. Ay, Rodora! Agsarita ta kuma! Hey, ada kagaya man sabas. Napan ko sinarongkaran, dagiti mula ta dita baba.
Dandan ni agbunga dagiti okra. Ay, na. Mabisin ka din. Inak mangisagana iti taraon. Nalingtak itayen ti kamote. Adamot innapoy no kayat mo ti mangan. Tinuno at tarong ti sidaan. Adamot bunga dagiti kamatis amulata. Isun ati laok na. Ne, aguray ka. Anya ka di ti mapaspasamak ken kalakay. Apay adi ka matagtagare. Wano, gapuday ta iti bannog mo anangayo. Ay, kwa. Nagpakita manan ni Rodora kanyak. Sa nagpukaw manan. Anya, Kaya't ko akasarita. Ang jakmutan makita. Borbor kanyak dayja babae. Tao nga ta dayjay wano inkantada. oh, makitam. Uray sika kat ibagam nga inkantada dayja babae. Ah, Saan ka di nga imbagakken ka? Analabit nga inkantada dayjay. maikatlon ang nagparang kanyak. Mga no adda ka sa pulan na. Di namot nga rog ibaga no anya ti kasapulan na. Wino, mga no agnanaon mo't ijay bantay. Katluklukwan na kalaeng. Awan mo't balay wano kalapaw ijay. Datalaang mat ti adda ditoy. Ang saan basta makita ti kalapaw ta. Ta nalamang ditoy ayanta. Sino nga taday jay a babae? Sa bagay, awan mutkit diti dakes nga ramiden na. Ay talaang agsidawak. Kakilaat nga agpukaw. Ala, no anyaman ti kinasya sino day jay Arodora. Tinapatag, saan na ka adangran? Iho? Apay di ka matan rumrumwar dito balay. Ada kalatan dito unag. Dito'y aglatan o nagpapa. Ada ka di parikot mo, iho. Ha? Apay di mo ibaga kanya. Awan papa. Nabanugak lang. Nabanog ka? Panaglik na kiti bagik at nabambanugak papa. Iso kayat kulatan ti agyan dito nagtibalay. Kasta ka di iho. No kayat mo ti arak hing kalatamangan. Ado ti arak tayo, iho. Awan papa. At dagamit ibatog day tadaan na balay. Kunada nga awan nagnanaad dita. Babaan tiran niyag tibulan. Makitak anapintas met day taabalay. Nupay daanan. Anya ti mangag ko. Agsangsangit a babae. Sa dino ti ayan na. Dayjay, asitgak. Ading, apay nga. Ayan ti babae. Nagpukaw. Narabian ka, Barog. Kan naimbag, tadi mo nasalaw dagiti pasurot ni Don Marcos. Iso arabi iti umay ko dito eh. Tapno jak ida masalaw. Kinapudno na. Inmay dito'y ni Don Marcos. Kat ko na nga ibagakan ka akayat nakamakasarita. Tanudyak ka no ibaga. Madaksanak. Siyak ti agsungbat. Kat amangan no dang randak. Anya? Naturad dayjay adon, Barok. Maaramid na ti kay kayat na. Kinapudno na. Agom dayjay a tao. Managim bubukod. Ti kayat na. Isulatan ti addaan. Ti sauna ti matungpal. Kat iti kanito adi ka tungpal.
Sigurado ang madaksan ka. Kastagayam. Ngam ibagakan ka, Barok. Saan ka kumaa makikapeng kadakwada? Taamangan noan niya ti pampanunutan da nga aramidan kan ka. Amok ti aramid da dya adon. Natural. Di kayag naganti. Awan ti dakis nga ramidan da kada tayo. Siya kon ti makapo. Kaya't ko ang makita ti diso ang mabalin na pakay patakdaran ti kapilya. Kastamatan iti eskwilaan. Saan aparikot da ita, Barok? Nalawa ti sularmi iti da di angkel mo. Da kami ti kapintasan ti sular na. Basit laeng apan nakaisimpana, awanen ti parikot. Sigurado kayo, auntie? Wan, Barok. Di ta abanda. Nalawa da itan adiso. Anya ti makunam. Mayat, auntie. Dahil lang tasayang dagiti mulay, oh. Saan aparikot da ita, Barok? Kan may saan nyo mat siguro adadaulan dagiti mulak? Orayin nyo mat siguro ang makaapitak? Sakbay nga agpatakder kayo iti pagadalan, wano kapilya. Uwan, auntie. Kat agyaman ako na eh. Sika Edmar, adda ka gayam, ngam di ka imay ijebalay. Makapasuron ka mat. Akwa, basang. Inmay ni Edmar dito'y purok. Taada importante nga aramidan na. Basta, kaya't ko ang mapantay ijebalay, Edmar. Ngam, Paula. Saan ang Saan nabalin, auntie? Sige. Patgan ka, Paula. Oh, makita yun, Nana. Kailiw nakmat ni Edmar. Mala, umay ka nga ro din, Edmar. Mapantay jay turod. Ngam dumagas ta pa ije balay. Tainta mangala iti balunan ta. Agpiknik ta ije turod. Akas iti nagtulagan ta idi. Ay, ngam. Umay kan, Edmar. Mapantan. Sige, auntie. Panawan da kayo, pay. Babay, Nana Lumen. Ay, una yan day ta a babae. Ibagbaga na nga agmauyong ni Dolores. Ngam iso matikas lag mauyong. Gaputan no makita na ni Edmara. Kumpatan na akas latek ka. Presko ti hangin. Talaga amayat dito yung pagpalabasan ni ti oras. Edmar, irwar ko ti balon ta, ah. Manganta, kabayatan ti panagsarasarita ta. Sige, addakan ka. Detikan ka nan. Sigurado ang magustom na ito, eh. Nalaing ni nanang ko nga agaramid iti kastoy. Magustok na ita. Mabiit lang, ha? Para manan ka. Saanan? Oh, atoy, subuan ka. Sige man langan. Oh, Naimas Magusto. talaga na imas. Mabiit lang, ha? Yalaan ka iti kanam. Kan ipisyan ka matan iti naluom a papaya kan abokado. Sige. Katagyaman na ka. Kasla na samit day ta papaya. Wan, nasamita talaga. Nang rona pa'y, tasyak ti mangisagana. Talaga? Alaman nga rod. Ikan nang iti papaya. Wan, mabit lang. Ay na Edmar, nakaragragsakak manan. Kas dadyak pa dyan nga agkadwata ita dito'y turot. Kasta? Wan Edmar, iso ang nakaragragsakak. Gaputa kadwa ka manan. Nga. Da Edmar kan Paula dagiti masabat ko. Na, ti ampang a Paula. Kurang nalaarakupan na ni Edmar iti kinadagkat na. Payman. Oh, Dolores. May bag na oras mo. Ay, kastamat, Sir Edmar. Anyan day takaduam, Sir Edmar? Kaslatak ka, akimpatkan ka. Ha? Kunam lano maaw-awanan. Umapal ka lang. Nakababain pa'y kan, Dolores. Amangan no, sa balit ti pagawatam.
Ngam, agpagayam kami lang kini Paula. Agpagayam-lagayam. Ngam kaslatek ka, akimpatkan ka. Ay, una yan. O sige, Sir Edmar. Inkayon. Madam amangan no dinan kayat ti umibatkan ka. Ay na, no nakitam la ko Marodora. Kaslatek ka akimpat ti nga babae. Angam, mas daawak kan ni Edmar. Takay kayat nan samit. Baybayan na matlatan akimpat kan kuana ni Paula. Sakat, sus! Naka-short pan! Sakat, sus! Naging pispay ti t-shirt na! Sakat, sus! Ay na! Ay, jak amot ti sawag! Ay, masuro na ka talaga! No nakitam la kumaida! Amok. Amom? Wen, nakitakmat ida. Aguray ka! Sus! Agimon kan sakit di Oy! Agimonan! Tanakad-kadlaw anakalidliday! Dolores. Malabasak ti bakanti abalay. Apay ajak na damag kadanti. No asino ti akim balay iti dayta. Ti kuna ni Paula. Awanan ti akim balay, iso abakante. Addag sang sangit. Malagip ko nga iti na minsan. Kat addamanin agsang sangit iti ilalabas ko. Asino nga taday tang agsang sangit? Babae. Surotak ti pakangagak iti sangit ti babae. Iti dayta abanda. Apay nga dagsang sangit dita. Dayjay. Dayta ka dita nakitak idingag sang sangit. Ading! Apay nga agsang... Ayan nan. Nagpukaw. Sa dino ti ayan na. Agparparmatahak la ka di. Ngam imposible. Naglawag anang ngeg ko. Ken nakitak ti babaeng agsang sangit. Ngam sa dino ti ayan na. Ken apay ngagsang sangit. Sa pulik. Amangan no inlim mga naklayan. Ading ngagsang sangit. Agpakita ka kanyak. Amangan no adda may tulong ko kan ka. No apay ngagsang sangit ka. Pangasim tagparang ka. Agparang nga taki ni Edmar tinangeg na ngagsang sangit. Gagayem. Di uliwana denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. Rodora!